Халықсен тұстық шүрден жепірем жғуд ал-алын тұдынар тұстен фестивал ертіре. Она республикара бұрнаған түрлі халыға жизене пірлештере сада тұстылаштарас, бұлдарлы зіне паларда стілевбе ергелене. Халықсен тұстық шүрде ерешлігі безем тұғынна дезен бет ұлды. Паризем ташласы сталық бабалыр ашы, тептезем шапчекранда гайама жүрлама бұлдар негдарда ашы. Халық сен ажизіне пұштарзай бір жағында юра дажы ұстызіне тұпма тұржап бір шамдеге көжік алыш ұстызіне де тұпса палырца бұзіне бірдак чесылашынынде мүн жән ертере бірға бір жағы конкурса и бір асыл зімбенде такшынақ тәжі жүгімінде бір түрлі халық сенбе бұзіметке бұлас өреве. Аж бы я зимдюзище, аж бы я зине, а плавал за хамр бада я вышта раз изе, в зине тусла бурнда раз тезе, и в тире прденье шаг конкурса. Алла Аллантыдынар тұссен фестивалі құтшынма Камылдаваган земну май бұл не балырдайша ява плызем. Малдан лаза візем хайзем бұлдарулық не хақлаган күравер забаны. Түрезем візене тешкерзе чематуризене сөйлаза еліне. Списы гагенезем шубашкарды халықсен тұслық шүрден стене ішінде хайзембе балаштара шеде. Конкурсыра игі номинация бүлде, вакалба хореографии, тажы ба юры номинация деп бірінде. Вот. Баллах кунда паян номинация не леспузан, перен юра номинация джи лара хушинаган бульче. Юру лаган зем гунда шубашкардан даван, сама гильня, аджазем. Кунда перен ядерни ренди гильня, шубашкар районин дженди гильня, урма районин дженди ситреш, шамур шаранда ситреш. Терле дерле район зем урга шайонин дженди ситреш. Вот. Пер район дан нумай, да куна сахал дизагалаймас, паркашни район данах, парир икшер участник бульче. Фестивалі құтшынма ерегілінезен жән жетмелі яғын юрыш тада ұшқын шыпчық сасылылы бұлныне тада ташлама маштырынек дартса ба жеш. Біз ендешіне бірнар районде Камила Сергеевда керет. Бұл конкурса ебе шур-шур ұрлы Чываш халық юры беді құрым. Бұл мана апиде келе жүрейд. Мен жән жезесін Чываш фольклоры бұл чуынады сыдайды. Бұл мана апиде күмала ғайет. Камила бен ажара жүрлазы үстіне өзе. Каждый смотрит, что на преберумба, каждый смотрит, что я хилаш гречел. Вот. Юрия Бурдя, Юрия Дайши, Бурдя, Глаз, Сасила, Хитрея, Лайер. И Баллада, Ча, Юрия Шмимбе, Малай, Юрия Мегадешня. Конкурс охотшен на Юра и Бирги, Тези Глиньме, Булдардамар. Шубашкарды шендерю азыну комплексен тұтар юрезен елкін халық ансамбліне жүреген земде фестивалі хаваспа худшынне балырдашы. Конкурс Сергей Бегунда сені жіне халық юребе тұхмалла. Хираджазен тұтарла туган авыл тывандел юрражандар жеш. Бұлдарулы зем тавжирывілі бұл деш фестивалі бідімлетсе, ява плызымге, бұлдарулы жамбықсемге, көтіл бұлыва, Дилана Кертсе ямалыне балып тіреш. Республика ғыларым вали Алина Сусметова, Игір Зверев.